Timor-Leste iha ona akordu aseitasaun ne'ebé posibilita Timor-Leste nia servisu iha membru Estadu iha ASEAN, atu komplementa kooperasaun materiál penál internasionál ne'ebé Timor-Leste rekoñese nu'udar país instrumentu jurídiku. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Justisa Sérgio Hornai ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e. Nia dehan akordu ida ne'ebé ko'alia kona-ba akordu estradisaun ba iha fujitivu sira, tantu pesoál ne'ebé suspeita, sira ne'ebé halai tanba nia sujeita hela ba investigasaun kriminál, no mós sira ne'ebé iha ona desizaun tránzitu julgadu, mais sira sees an husi sira-nia país orijen atu bele simu responsabilidade ka bá hatán iha unidade judisiáriu nian. Ka foin daudauk, depois de ita-nia adezaun ba iha ASEAN, iha loron 26 fulan Outubru liubá, liu loron 10 ita asina kedas Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Justisa, ka Estadu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Justisa, asina kedas akordu ida ne'ebé ko'alia kona-ba akordu estradisaun ba iha fujitivu sira, tantu ba pesoas ne'ebé suspeita, ka sira ne'ebé halai tanba nia sujeita hela ba investigasaun kriminál ruma, no mós sira ne'ebé iha ona desizaun tránzitu julgadu, mais sira sees an husi sira-nia país orijen atu bele simu responsabilidade ka bá hatán iha autoridade judisiáriu ninian. Entaun, ita iha ona akordu asertasaun balu ne'ebé ita halo para atu bele posibilita ita ninia servisu sira iha membrus Estadu, parte ba iha ASEAN, para ke atu halo komplementaridade ba ita ninia lei kooperasaun matéria penál internasionál ne'ebé Timor-Leste hola hanesan rekoñese nu'udar instrumentu jurídiku. Iha biban ne'e ministru hateten, Timor-Leste mós iha lei kooperasaun materiál penál internasionál. Agora daudaun autoridade judisiáriu iha órgaun judisiária mak Prokuradór-Jerál Repúblika reprezenta Estadu Timor-Leste. Aleinde ne'e, kona-ba fujitivu Kalumba Mali hotu-hotu sujeita, bainhira iha ona prosesu judisiál, primeiru lugár tenke prosesu judisiáriu ida. Emerenciana Pinto, STL News.